Tub, kuv kom koj los no yog kuv muaj peb lo lus xav hais rau koj na. Kuv pom koj pheej mus tham tham lawv ib nyuag ntxhais nram qab zog nrad, lawv tias ib niam tub nrad txom txom nyem xwb. Me ntxhais, koj niam tso koj nrog tus niam tais no nyob, nws hnub koj loj, koj mus nrhiav koj tus nus na. Txhob quaj txhob tu siab mog, es kuv twb tsis yog koj niam yug koj, koj tsis mus nrog koj txiv nyob es koj txiv thiaj hlub koj mog. Ua tus me ntxhais, ua li cas rau koj, leej twg caum koj na, cas koj ua li koj? Leej twg caum koj na? Os, yog. Niam tais, thov koj pab kuv thiab os. Txawm li cas los kuv yeej khiav tsis cov neeg phem ntawd li. Thov koj pab coj kuv tus me nyuam mus xwb. Tau kawg mas me ntxhais. Niam tais, muab lub kauj toog no rau nws os, es nws yog ib tug ntxhais. Me ntxhais, koj niam tso koj nrog tus niam tais no nyob, nws hnub koj loj, koj mus nrhiav koj tus nus na, thiab koj txiv nkawd. Niam tais, ces koj pais os, tsam ib pliag lawv tuaj pom. Ua li ntawd. Kuv de ib qho taum los hauv noj na has. Los los noj, los nkaus noj. De mus koj leej thiaj ho tau noj. Ua li ntawd no. Tus muam, koj tuaj cas los? Koj tuaj los koj tuaj ua tsi os? Kuv tuaj da dej ntawm no xwb os. Tus muam, koj nug koj ua npe ua cas? Kuv hu Nkauj Poob Zoo os, koj ne, koj hu li cas? Kuv lub npe hu ua Nuj Txeeg os. Koj tuaj ntxhua poj niam ib leeg xwb los? Koj ib leeg mas. Tau kawg mas. Koj tau npaj mus tsev na? Twb yuav mus thiab os. Los. Kuv nco koj nco tas ces kuv pais tsev koj mam li los rau koj qab los. Li ntawd mas. Nyob tsev xwb los? Hnub no koj nyob hauv tsev xwb los? Nyob tsev xwb los tsev. Koj tuaj no xwb los li cas koj lam tuaj mus hauj lwm dab tsi os? Thiab yog hnub no es muab liaj teb tej ua tiav tag lawm, tsis koj tag ntawd nco koj tuaj saib koj xwb os. Los. Koj ne ua dab tsi lawm xwb? Tsis ua thiab os, peb hnub no nyob tsev xwb mas. Los. Tuaj no los me tub? Tuaj kawg os. Ntxhais es nrog tus tub koj nyob ib pliag no, koj mus ntais ob lub pob kws nram qab tsib taug no los coj los pub qaib hmo, tsis muaj pob kws pub qaib os. Ua li mas niam. Koj Poob Zoo, koj ntiav hais li ntawd ces kuv ua koj luag mus ntais los yog tsam lig los? Pais ces pais mas. Nkauj Poob Zoo, nej cov pob kws no zoo kawg thiab yom? Zoo kawg thiab. Nej kuj cog tau ntau kawg li yom? Ntau kawg thiab mas. Puas tau txaus na? Ob lub no txaus tas. Nkauj Poob Zoo, twb lig lig lawm thiab ces kuv ua koj khub ntau pob kws los ces twb zoo kuv rov qab mus tsev los. Koj rov qab mus tsev os? Tag kis koj mus dab tsi na? Tsis mus, nyob tsev xwb. Yog tag kis koj tsis mus dab tsi no, koj npaj kom ntxov ntxov, tuaj coj koj mus yug sib pub pem yom. Tau lawm mas. Li ntawd na. Ces koj mam mus. Mus koj ho tuaj. Ua li ntawd. Poob Zoo, npaj koj tuaj nrog kuv si, kuv pab lom zem na. Lom zem tshaj plaws li mas. Tsis paub hais tias hnub no hnub ntuj no mas yog, tsis paub hais tias wb sib sib nco hnub no mag tau li kiag yom. Koj Poob Zoo, yog hais tias muaj ib hnub na wb tsis sib tau lawm, koj puas nco kuv na? Tsis muaj hnub ntawd li os, ib yam muaj hnub sib tau mas. Yeej xav hais tias xav kom wb sib tau xwb, tab sis lawv hais ib lo lus no tso pov tseg xwb os. Yeej tau xwb os. Ntuj los los nag li, wb mus tsev os. Koj Poob Zoo, yuav ua li cas kuv thiaj tsis tau hais tias koj puas hlub kuv mas? Kuv hlub koj ib leeg thiab mas, kuv twb tsis muaj leej twg ne. Poj niam siab phem phem li kuv ntseeg puas tau li os. Koj ntseeg tsis tau kuv los? Tiam sis mas kuv tsis muaj tsi, kuv tau ntev xwb ces kuv muab lub taub ntab no hais rau koj tias kuv hlub koj ib leeg. Tiag los? Zoo, li ntawd ces nco ntsoov koj thiaj li coj tseg rau kuv na. Kuv yeej muaj koj ib leeg xwb mas, tsis muaj leej twg os, twb pub koj ces hlub koj ib leeg xwb os. Los. Koj tsis xav hais tsis tub tias. Tseem puag kiag yom. Ib lub tuaj ntev ntev thiab ces yog ntuj los nag ces wb mus tsev los. Tub, kuv los kom koj los no yog kuv muaj peb lo lus xav hais rau koj na. Kuv pom koj pheej mus tham tham lawm ib nyuag ntxhais nram qab zog nrad, lawv hais tias ib niam tub nrad txom txom nyem xwb, es koj tsis txhob mus tham tham na. Txawm koj mus tham no los yuav pab tsis tau koj lub neej. Es txij no tod mus kuv yuav tsis pub koj ua tub mus tham tus ntxhais ntawd na. Hais li no rau koj ua tub xwb, yuav tsum mloog koj txiv lus thiab na, tub na. Es tsis txhob mus ntsib tus ntxhais ntawd lawm. Lawv yog ib co neeg txom nyem xwb, txawm yuav tau los yeej pab tsis tau koj. Mloog lus li koj tub os. Npaj, twb muaj ua hauj lwm twb muab hle tso kiag no tiam sis twg ne, paub twg ne. Twb muab hle tso kiag qhov no xwb na. Tub, koj pheej nrhiav nrhiav dab tsi na? Txiv, kuv nrhiav kuv niag kauj toog npab na. Poob qhov no ne. Tub, koj nim nrhiav kauj toog npab ua sab soj. Nrhiav no txiv. Tub, lub kauj toog npab no es koj muab qhov twg los na? Txiv, koj es kuv mus tham kuv tus hluas nkauj nram qab zog nrad, nws muab rau kuv. Koj tus hluas nkauj nram qab zog nrad los? Zoo nkauj kawg tub. Koj niam, ib sij lub tag npaum no wb los wb muaj ib tug tub thiab, es tam sim no koj tsev los tab tom xeeb tub es kuv muab lub kauj toog npab rau koj khaws cia na, yog qhov twg twb tus me nyuam loj no ces koj muab rau nws. Paub tias xyov yog tus tub tus ntxhais lauj. Ua li mas. Cas tub hais tias yog tub tus hluas nkauj muab rau tub na, lub xov tooj npab no zoo twb yog kuv poj niam lub sav. Tub tias nyob nram qab zog no ntshe tub tus hluas nkauj muab rau tub na, lub tsev nram qab zog nrad no lawv tias muaj tib tug ua niam nkaj xauv xwb no. Mam mus noog seb yog lawv muab qhov twg los tiag. Niam nkaj xauv lub tsev no nyob qhov twg ne? Mam mus noog tus tub ua zaub nrad seb niam nkaj xauv lub tsev nyob qhov twg ho. Teb zaub los tub? Ua tuaj los txiv ntxawm. Ua teb zaub na. Es koj puas paub ntawm nej no muaj ib tug ua niam nkaj xauv na, es nws tus txiv tuag na? Saib puas yog tus niam nkaj xauv ua poj ntsuam nyob tsev pob nram qab thawj thawj ntawm ncauj ke ntawm ntawd xwb los. Nyob nram qab nrad xwb los? Nyob nram qab nrad, koj mus no nrad ces thawj thawj lub tsev nyob kiag ntawm ntawd ces yog mas. Li ntawd mas tub, ua tsaug ntau na. Ua cas txhia niaj txhia zaus yus tuaj teb no tas li yeej tsis muaj neeg tuaj mus noog niam nkaj xauv li na. Cas muaj tus txiv ntxawm no tuaj mus noog niam nkaj xauv ne? Yog muaj teeb meem dab tsi ne? Kiag li mas. Puas yog tus nrad ne? Lawv tias thawj lub tsev nram qab zog no tej zaum ntshe yog. Tuaj los? Tuaj. Tau noog es koj puas yog niam nkaj xauv ne? Yog mas, kuv ces tseem yog niam nkaj xauv ntag es koj tuaj no muaj dab tsi os? Kuv tuaj no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis muaj ob peb nyuag lo lus xav tuaj nrog koj tham xwb niam nkaj xauv. Es zaum ntawm koj. Seb muaj dab tsi ces tham xwb mas. Koj tuaj los txiv ntxawm? Tuaj. Koj muaj dab tsi na? Pab nrog ua peb lub pob kws nrad xwb os. Ua los, ces peb tso los. Nkaj Xauv, es twb hnov hais tias koj tus txiv tuag tau 16 lub xyoo no, koj tsis muaj ib tug ntxhais li no, ua cas ho tseem pom ib tug ntxhais loj siab ntshua zoo nkauj ntxiag no thiab, puas yog koj tus tiag mas? Nws yeej yog kuv tus me ntxhais mas es no kuv tus txiv wb yeej muaj nws ua ntej, kuv tus txiv mam tso kuv tseg os. Ho, muab kuv saib soj, ua cas kuv tus me ntxhais lub kauj tug npab ho nyob tau ntawm koj na? Niam Nkaj Xauv, raws li kuv paub lub kauj tug npab ntawm koj mas yog kuv poj niam lub lawm, ua cas ho nyob ntawm koj mas? Niam tais, muab lub kauj tug no rau nws os, es nws yog ib tug ntxhais. Yog tias lub kauj tug npab no yog koj tus poj niam lub no, li ntawd koj poj niam mus rau twg na? Xauv, twb yog tau 20 tawm lub xyoo dhau los no, tau muaj ib pab neeg phem tau muab kuv poj niam wb caum tua, tiam sis mas hmoov tsis muaj, cov neeg phem ntawd caum peb, nyias tau caim nyias mus lawm, kuv poj niam thiaj li coj kuv poj niam tus me ntxhais thiab nqa lub kauj tug npab ntawm koj mus lawm. Os, yog li los? Yog ces txiv ntxawm, kuv qhia koj, tus me ntxhais ntawd twb tsis yog kuv tus no. Thaum kuv yuav kuv tus txiv wb twb tsis muaj me nyuam. Twb tau 20 tawm lub xyoo los no lawm es muaj ib hnub kuv pais saib nyuj los es kuv los txog tom kev kuv pom ib tug poj niam nqa ib tug me nyuam ces no nws cia li muab nws tus me nyuam rau kuv tu, nws hais tias muaj neeg phem caum nws no ces kuv tseem cawm tus me nyuam los lawm xwb. Kuv tsis paub hais tias no tus niam muaj sia los tsis muaj. Yog li koj ces yog kuv poj niam los mas, es tus me ntxhais pas tas los ntawd ces tej zaum yog kuv tus me ntxhais lawm os niam Nkaj Xauv. Os, yog li ntawd ces tej zaum ntshe tus me ntxhais nrog kuv nyob no nws yuav yog koj tus me ntxhais lawm os. Niam, neb tsis tham dab tsi os? Me ntxhais, koj los ces zoo, es koj los hauv pem no kuv muaj lus nrog koj tham. Koj dab tsi pom niam? Ntxhais, es lub kauj tug npab no puas yog koj lub na? Niam, yog kuv lub kawg mas. Yog ntawd koj muab rau leej twg na? Kuv muab rau Nuj Txeeg os. Koj muab rau Nuj Txeeg os. Nuj Txeeg ces tseem yog kuv tus tub los mas niam Nkaj Xauv. Puas yog? Ces tus no kuj yog kuv tus me ntxhais. Me ntxhais puas yog koj na? Me ntxhais, cas nim no niam loj loj, thaum ub koj nrog koj niam mus, me ntxhais. Tej no yog dab tsi tiag na? No, nim no koj twb loj ces txawm kuv tsis qhia hnub no los muaj ib hnub twg koj yeej yuav paub. Twb tsis yog tus uas yug koj me ntxhais, tus no twb yog koj txiv tiag tiag, yug koj tiag tiag. Thaum koj niam, kuv pais saib nyuj los kuv ntsib tub sab caum koj niam tuaj, koj niam los ntsib kuv, koj niam muab koj rau kuv xwb os, kuv thiaj coj koj los tu xwb os. Nim no koj txiv twb tuaj nrhiav tau koj ces koj nrog koj txiv mus mog. Txhob quaj txhob tu siab mog. Es kuv twb tsis yog koj niam yug koj, koj tsis mus nrog koj txiv nyob es koj txiv thiaj hlub koj mog. Niam, cas twb ntev tas npaum no koj mam li qhia kuv? Me ntxhais, niam yeej xav tias yuav qhia koj tab sis no xav tias koj tseem tsis tau paub dab tsi, yeej tsis tau qhia koj xwb os. Tus no twb yog koj txiv na. Ntxwm loj hlob li no yeej tsis tau hnov lub npe hu txiv ib zaug li. Koj yog kuv txiv tiag tiag os? Yog me ntxhais. Koj txiv, coj koj rov qab mus tsev mas. Niam Nkauj Xauv, es kuv rov qab coj kuv tus me ntxhais mus tsev lawm mog. Ua li os. Es ua tsaug rau koj pab tu kuv tus me ntxhais loj loj. Tsis ua cas. Mus me ntxhais, mus tsev mog. Me ntxhais, koj lub nkauj pheej npab mus mog. Ces niam, ces kuv nrog kuv txiv rov qab os. Tsis ua cas, es nws mus es thaum twg nws yeej sij hawm nws rov qab tuaj saib nws niam dua na. Txawm nws tsis yog nws niam yug los nws ntsuas tias niam twb tu nws loj no. Li ntawd. Ua me ntxhais. Ntxhais, niam, txawm tias koj tsis yog kuv niam yug kuv los koj twb yog tus niam tu kuv, kuv tsis xav ncaim koj mus li os. Ntxhais, koj ua ib siab nrog koj txiv mus mog. Tsis xav ncaim koj mus, kuv xav nrog koj nyob, kuv niam, cia kuv nrog koj nyob. Kuv twb tsis yog koj niam yug koj, koj cia mus nrog koj txiv nyob, koj txiv thiaj hlub koj mog. Me ntxhais, los mus, niam Nkauj Xauv, koj tu tu kuv tus me ntxhais loj hlob no ces kuv tsis muaj dab tsi rau koj, kuv muab peb choj nyiaj no rau koj mog, muab txhawm rau qhov uas koj tau tu kuv tus me ntxhais no loj hlob, ua tsaug ntau ntau rau koj na. Ces kuv coj mus los kuv tseem rov qab coj tuaj saib koj, tsis yog coj mus yuav tsis cia tuaj saib koj, niam Nkauj Xauv. Yuav mas niam Nkauj Xauv, koj twb tu tu loj hlob no yuav los mas. Txiv, kuv tseem nrog kuv niam ces cia kuv nrog kuv niam nyob peb hnub, tuaj hmo ntej kuv mam li rov qab los. Me ntxhais, yog koj tseem nco koj niam ces hnub puav kuv mam rov qab tuaj tos koj na. Kuv mus. Koj mam mus txiv.